Mi ripetete cosa succede? Sulla muraglia civile Ahahahahahahahahah E' bella Gioch E' bella Cos'è che succede con la rima? No no, ti sono fermi E' solo un muro Ma che vai porta l'asca Quei ci sono lì E' bella E' bella E' bella e fa 6 minuti E' bella partita Allora andiamo, dobbiamo andare andiamo Allora andiamo a dormire E dormi fino a 6 gennaio